Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In tribo ad alta redi. Judica medius et dice me causa meam de gente non santa. Abomini iniquo et doloso et ruine. Quia tu es Deus, fortitudo Domea, mea, quare meura pulizia, quare justis in cielo, me aplicita in limitus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerut et adduxerut in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et in tribo ad alta redi, latem pontificatium in tutte mea. Confitebor tibi incitara Deus, Deus meus, quare tristis es anima mea et porre contumbas me. Sperende abonima de compite volis, saltare putus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In tribo ad alta rede. Latem pontificatium in tutte mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terra. Confiteo de omnipotenti, beate Maria Sancte Virgini, beato Michele Arcangelo, beato Ioanne Baptista, sanctis apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et vobis fratres. Qui abitavi in discolpitazione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo pregor beatem Mariam Sanctae Virginem, beatum Michaelem Arcangelum, beatum Ioannem Baptista, sanctus apostolus Petrum et Paulum, omnes sanctus et vos fratres, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Miserere tot qui omnipotens Deus, sed dimittis peccatis tuis, praedicat et vitam eternam. Amen. Confiteor de omnipotenti, beate Maria Semper Virgini, beato Michele Arcangelum, beato Ioanne Baptista, sanctis apostolis Petrum et Paulum, omnibus sanctis et tibi Pater, quia peccavi in excogitatione verum et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beata Maria Semper Virginem, beato Michele Arcangelum, beato Ioanne Baptista, sanctus apostolis Petrum et Paulum, omnes sanctus et in pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Miserator vestri omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris producat vos ad vitam aeternam. Amen. Diligentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuo ad nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tu conversus vivific abismus. Et laxur et adicerinte. Ostende nobis Domine misericordiam tuo. Et salutare tuum da nobis. Domine exaudi orationem mea. Et clamor meus sancte venia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Medio Ecclesia peruit os eius, et implevit eum Dominus Spiritus Sapientiae et Intellectus, stolam gloriae induit eum. Bonum est confiteri Domino, et absalere nomine tuo altissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In medio Ecclesia peruit os eius, et implevit eum Dominus Spiritus Sapientiae et Intellectus, stolam gloriae induit eum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens. Domine Filii Unigenite, Iesu Christi. Domine Deus Agnus Dei Filius Patris. Quitolis peccata mundi miserere nobis. Quitolis peccata mundi suscipe deprecationem nostram. Qui sed est ad exteram Patris miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christi. Cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus qui ad ardua quaeque pronominis tui gloria et animarum salute beato Laurentio, confessori tuo, atque doctori, spiritum sapientiae et fortitudinis contulisti, da nobis in eodem spiritu ad agenda cognoscere, et conita eius intercessione perfecire.
Per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium Tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Exaudi nos Deus salutaris noster, ut sicut de beate praxedis, Virginis tuae festivitate gaudemus, ita pie devotionis erudiamur affectu. Deus omnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae prees evoluisti propitius respice. Da ei quae sumus verbo et exemplo quibus prees proficere, ut ad vitam una cum grege sibi credito perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli ad Timoteum. Carissime, testificor coram Deo et Iesu Christo, qui judicaturus et vivos et mortuos, per adventum ipsius et regnum eius. Predica verbum, insta opportune importune, argue, obsecra in crepa in omni patientia et doctrina. Erit enim tempus cum sanam doctrinam non sustinebunt, sed ad sua desideria, quod servabunt sibi magistros, prurientes auribus, et a veritate quidem auditum avertent, ad fabulas autem convertentur. Tu vero vigila, in omnibus labora, opus fac evangeliste, ministerium tuum imple, sobrius est, ego enimiam delibor et tempus resolutionis me instat, bonum certamen certavi, cursum consumavi fidem servavi. In reliquo reposita est mihi corona justitiae quam redet mihi Dominus in illa die justus iudex. Non solum aude mihi, sed et eis, qui diligunt adventum eius. Deum gratias. Os justi meditabitur sapientiam et lingua eius loquetur judicium, lex Dei eius in corde ipsius et non supplantabuntur resus eius. Alleluia, alleluia. Amavit eum Dominus et ornavit eum, solam gloriae induit eum. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Vos estis saltere, quod si sal evanuerit, in quo salietur? Ad nihilum valet ultra, nisi ut mitatur foras, et conculcetur abominibus. Vos estis lux mundi, non potes civitas abscondi supramontem posita. Neque accendunt lucernam et ponum eam sub modio, sed super candelabrum, ut luceat omnibus qui in domo sunt. Sic luceat lux vestra coram hominibus, ut videant opera vestra bona, et glorificent patrem vestrum qui in celis est. Nolite putare, quoniam veni solvere legem aut prophetas, non veni solvere, sed ad implere. Amen qui pedico vobis, donec transiat celum et terram, iota unum aut unus apex non preteribita legge, donec omnia fiant. Qui ergo solverit unum demandatis istis minimis, et docuerit sic homines minimus vocabitur in regno celorum. Qui autem fecerit, et docuerit, hic manius vocabitur in regno celorum. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem celi et terre, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, Lumen de Lumine, Deum verum de Deo vero, genitum not factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem, descendit de celis. Et incarnatus est de Spiritus Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die, secundum scripturas. Et ascendit in celum, sedet ad dexteram patris.
et iterum ventrus est cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in spiritum sanctum dominum et vivificantem, qui ex patre filio quae procedit, qui cum patre et filio simul adoratur et cum glorificatur qui locutus est per prophetas. Et unam, sanctam, catholicam et apostolicam ecclesiam, confitero unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi seculi. Amen. Dominus vobiscum. Et spiritu tuo. Oremus. Justus ut palma florebit, sicut cedrus quae in Libano est multiplicabitur.
et omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostro, vere dignum et justum est, ecum et salutare nos tibi semper, et upique gratias agere. Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus, per Christum Dominum Nostrum. Perque majestatem tuam laudat angeli, adorant dominationes tremunt potestates. Celi celorumque virtutes ac beata seraphim, socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut admiti iubeas de precamur, supplici confessione dicente.
concepisco coi peccatori. Per omnia saecula saeculorum. Oremus precepti saludaribus moniti, et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, quis in celi sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi dona nobis pace. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
Peter de omnipotenti, beato Maria semper vicini, beato Michele Arcangelo, beato Ioanni Battista, Sanctus Apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctus et tibi Pater, quia peccabin in excogitatione verbet opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, et Deum requa beata Maria semper vicini, beato Michele Arcangelo, beato Ioanni Battista, Sanctus Apostolus Petrum et Paulum, omnes sanctus et te patet, orare pro me ad omnem Deum nostrum. Miserato vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, paducat vos ad vitam aeternam. Amen. Dulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce annus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine nostrum dignus et intres effectum, sed adunt in verbo et sana vitur anima mea. Domine nostrum dignus et intres effectum, sed adunt in verbo et sana vitur anima mea. Domine nostrum dignus et intres effectum, sed adunt in verbo et sana vitur anima mea. Thank you.
Fideli servus et prudens quem constituit dominus super familiam suam, ut odet illis in tempore triticim en suram. Dominus vobiscum. Oremus. Ut nobis domine tua sacrificia den salutem, Beatus Laurentius confessor tuus et doctor egregius, quesumus precator accedat, per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Satiasti domine familiam tuam muneribus sacris, eius quesumus semper interventione nostre fove, cuius solemnia celebramus. Ec nos quesumus domini divini sacramenti perceptio protegat, et famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae prees evoluist, una cum commisso sibi grege salvet semper et muniat. Per dominum nostrum, Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Ec spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Ecum spiritu tuo. Initium sancti evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprenderunt. Fuit homo missus ad Deo cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium pereberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium pereberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod totem receperunt eum deditis potestatem filios die fieri, isqui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenite a Patre, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulce de spes nostra salve. A te clamamus exules filii Evae, a te suspiramus gementes et flentes in ac lacrimarum vale. Ergo et vocata nostra. Illos tuos misericordes soculos a nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ascende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, Deus refugium nostrum et virtus populum a te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum Beato Iosef eius sponsu, ac Beatis Apostolis tuis Petro et Paolo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum,
Pro libertate et exaltatione sancte matris ecclesiae, preces et fundimus, misericors et beninus exaudi, per eum dem Christum dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium. Imperet ili Deus supplices de precamur. Tuque princes milicie celestis, Satana maliusque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Jesu sacratissimo. Cor Jesu sacratissimo. Cor Jesu sacratissimo. Miserere.